Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavana kālo ayam bhadantā, dhammassavana kālo ayam bhadantā, dhammassavana kālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikā dhammo, asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikassa dhammassa upanissayapaccayo paccayo, ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pehāra pakatūpanissayo. Paṭhamo maggo, dutiyassa maggassa pehāra dutiyo maggo, tatiyassa maggassa pehāra tatiyo maggo, catutthassa maggassa pehāra maggo, phalasamāpattiyā upanissayapaccayo paccayo. Asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikā dhammo, asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikassa dhammassa upanissayapaccayo paccayo, ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pehāra pakatūpanissayo. Ariyamaggaṃ upanissāya anuppannasamāpattī uppajjanti, uppannasamāpattī samāpajjanti, saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vippassanti. Maggo ariyānaṃ aṭṭhapaṭisambhidāya pehāraṭṭhānaṭṭhāna kusalassa upanissayapaccayo paccayo, phalasamāpattī kāyikassa sukhassa upanissayapaccayo paccayo. Purejāta asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikā dhammo, asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikassa dhammassa purejātapaccayo paccayo, ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ, cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati, sotaṃ ghānaṃ jivhāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati, tiṇṇannam cakkhumā rūpaṃ passati, neva sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa pehāra phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayo paccayo, vatthupurejātaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa pehāra kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayo paccayo, vatthu asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayo paccayo. Asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikā dhammo, asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikassa dhammassa purejātapaccayo paccayo, ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ, cakkhuṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, pehāra domanassaṃ uppajjati, sotaṃ pehāra phoṭṭhabbe vatthuṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, pehāra domanassaṃ uppajjati, vatthupurejātaṃ. Vatthu saṅkiliṭṭha saṅkilesikānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayo paccayo. Asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikā dhammo, asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikassa dhammassa purejātapaccayo paccayo, vatthu asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayo paccayo. Pacchājāta asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikā dhammo, asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikassa dhammassa pacchājātapaccayo paccayo, pacchājāta saṅkiliṭṭha asaṅkilesikā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayo paccayo. Asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikā dhammo, asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikassa dhammassa pacchājātapaccayo paccayo, pacchājāta asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayo paccayo. Asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikā dhammo, asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikassa dhammassa pacchājātapaccayo paccayo, pacchājāta asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayo paccayo. Āsevana saṅkiliṭṭha saṅkilesikā dhammo, saṅkiliṭṭha saṅkilesikassa dhammassa āsevanapaccayo paccayo, purimā purimā saṅkiliṭṭha saṅkilesikā khandhā pacchimāna pacchimāna saṅkiliṭṭha saṅkilesikānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayo paccayo. Asaṅkiliṭṭha saṅkilesikā dhammo, asaṅkiliṭṭha saṅkilesikassa dhammassa āsevanapaccayo paccayo, purimā purimā pehāra anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odanassa āsevanapaccayo paccayo. Asaṅkiliṭṭha saṅkilesikā dhammo, asaṅkiliṭṭha asaṅkilesikassa dhammassa āsevanapaccayo paccayo, gotrabhummaggassa odanammaggassa āsevanapaccayo paccayo. Kamma saṅkiliṭṭha saṅkilesikā dhammo, saṅkiliṭṭha saṅkilesikassa dhammassa kammapaccayo paccayo, saṅkiliṭṭha saṅkilesikā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayo paccayo. Saṅkiliṭṭha saṅkilesikā dhammo, asaṅkiliṭṭha saṅkilesikassa dhammassa kammapaccayo paccayo. Sahajāta nānākhaṇikā sahajāta saṅkiliṭṭha saṅkilesikā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayo paccayo. Nānākhaṇikā saṅkiliṭṭha saṅkilesikā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ khandhatā ca rūpānaṃ kammapaccayo paccayo. Saṅkiliṭṭha saṅkilesikā dhammo, saṅkiliṭṭha saṅkilesikassa ca asaṅkiliṭṭha saṅkilesikassa ca dhammassa kammapaccayo paccayo. Saṅkiliṭṭha saṅkilesikā cetanā Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānaṃ aniccārūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Asaṃkilesa asaṃkilesikā dhammā asaṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātā asaṃkilesasaṃkilesikā cetana. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānaṃ aniccārūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe byāharā nānākhaṇikā asaṃkilesasaṃkilesikā cetana. Vipākānaṃ khandhānaṃ khandhassa ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Asaṃkilesa asaṃkilesikā dhammā asaṃkilesa asaṃkilesikassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātā asaṃkilesa asaṃkilesikā cetana. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā asaṃkilesa asaṃkilesikā kusalā cetana. Vipākānaṃ asaṃkilesa asaṃkilesikānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Asaṃkilesa asaṃkilesikā dhammā asaṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā asaṃkilesa asaṃkilesikā cetana. Cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Asaṃkilesa asaṃkilesikā dhammā asaṃkilesasaṃkilesikassa ca asaṃkilesa asaṃkilesikassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā asaṃkilesa asaṃkilesikā cetana. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānaṃ aniccārūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākā asaṃkilesasaṃkilesikā dhammā asaṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko asaṃkilesasaṃkilesikā eko khandho. Tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānaṃ aniccārūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Byāharā dvekhanda dvinnakhandhānaṃ byāharā paṭisandhikkhaṇe asaṃkilesasaṃkilesikā eko khandho. Tiṇṇannaṃ khandhānaṃ khandhassa ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Byāharā dvekhanda dvinnakhandhānaṃ byāharā khandhavatthussa vipākapaccayena paccayo. Asaṃkilesa asaṃkilesikā dhammā asaṃkilesa asaṃkilesikassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko asaṃkilesa asaṃkilesikā eko khandho. Tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Byāharā dvekhanda dvinnakhandhānaṃ byāharā asaṃkilesa asaṃkilesikā dhammā asaṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipākā asaṃkilesa asaṃkilesikā khandhā. Cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Asaṃkilesa asaṃkilesikā dhammā asaṃkilesasaṃkilesikassa ca asaṃkilesa asaṃkilesikassa ca dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko asaṃkilesa asaṃkilesikā eko khandho. Tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānaṃ aniccārūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Byāharā dvekhanda byāharā āhārā saṃkilesasaṃkilesikā dhammā saṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Tīṇi asaṃkilesasaṃkilesikā dhammā asaṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Asaṃkilesasaṃkilesikā āhārā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānaṃ aniccārūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe byāharā kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Asaṃkilesa asaṃkilesikā dhammā asaṃkilesa asaṃkilesikassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Tīṇi indriyā saṃkilesasaṃkilesikā dhammā saṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Tīṇi asaṃkilesasaṃkilesikā dhammā asaṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Asaṃkilesasaṃkilesikā indriyā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānaṃ aniccārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe byāharā cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa byāharā kāyendriyaṃ kāyaviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Rūpā jīvitindriyaṃ ghatattha rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Asaṃkilesa asaṃkilesikā dhammā. Tīṇi jhānāti saṃkilesasaṃkilesikā dhammā saṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttasaṃkilesasaṃkilesikā dhammā asaṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātasaṃkilesasaṃkilesikā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātasaṃkilesasaṃkilesikā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Asaṃkilesasaṃkilesikā dhammā asaṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ sahajātasaṃkilesasaṃkilesikā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe asaṃkilesasaṃkilesikā khandhā ghatattha rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhavatthussa byāharā vatthukkhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyana cakkhuviññāṇassa byāharā kāyāyana kāyaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthu asaṃkilesasaṃkilesikānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pisācānaṃ asaṃkilesasaṃkilesikā khandhā, purisadassa vimāsakassa vippayuttapaccayena paccayo. Asaṃkilesasaṃkilesiko dhammo, saṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purisānaṃ vatthu saṃkilesasaṃkilesikānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Asaṃkilesasaṃkilesiko dhammo, asaṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purisānaṃ vatthu asaṃkilesasaṃkilesikānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Asaṃkilesasaṃkilesiko dhammo, asaṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā asaṃkilesasaṃkilesikā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā asaṃkilesasaṃkilesikā khandhā purisadassa vimāsakassa vippayuttapaccayena paccayo atthi. Saṃkilesasaṃkilesiko dhammo, saṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Saṃkilesasaṃkilesiko eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Byāharāsaṃkilesasaṃkilesiko dhammo, asaṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā saṃkilesasaṃkilesikā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā saṃkilesasaṃkilesikā khandhā purisadassa vimāsakassa atthipaccayena paccayo. Saṃkilesasaṃkilesiko dhammo, saṃkilesasaṃkilesikassa ca asaṃkilesasaṃkilesikassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Saṃkilesasaṃkilesiko eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Byāharā dve khandhā. Byāharā asaṃkilesasaṃkilesiko dhammo, asaṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purisānaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajāto asaṃkilesasaṃkilesiko eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Byāharā paṭisandhikkhaṇe. Byāharā asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ, tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. Byāharā purejātaṃ cakkhuṃ, aniccato dukkhato anattato vipassati, sotaṃ byāharā kāyaṃ, rūpe byāharā phoṭṭhabbe vatthuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati, dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbaṃ sotaṃ tadeva saddaṃ suṇāti, rūpānaṃ cakkhuviññāṇassa byāharā phoṭṭhabbāyānaṃ kāyaviññāṇassa atthipaccayena paccayo. Cakkhāyānaṃ cakkhuviññāṇassa byāharā kāyāyānaṃ kāyaviññāṇassa byāharā vatthu asaṃkilesasaṃkilesikānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā asaṃkilesasaṃkilesikā khandhā purisadassa vimāsakassa atthipaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro vimāsakassa byāharā rūpasivītindriyaṅgatattha rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Asaṃkilesasaṃkilesiko dhammo, saṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, byāharā domanassaṃ uppajjati. Vatthuṃ assādeti byāharā vatthu saṃkilesasaṃkilesikānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Asaṃkilesasaṃkilesiko dhammo, asaṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu asaṃkilesasaṃkilesikānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Asaṃkilesasaṃkilesiko dhammo, asaṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Asaṃkilesasaṃkilesiko eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Byāharā asaṃkilesasaṃkilesiko dhammo, asaṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā asaṃkilesasaṃkilesikā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā asaṃkilesasaṃkilesikā khandhā purisadassa vimāsakassa atthipaccayena paccayo. Asaṃkilesasaṃkilesiko dhammo, asaṃkilesasaṃkilesikassa ca asaṃkilesasaṃkilesikassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Asaṃkilesasaṃkilesiko eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Byāharā asaṃkilesasaṃkilesiko ca asaṃkilesasaṃkilesiko ca dhammo, asaṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajātā asaṃkilesasaṃkilesikā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā asaṃkilesasaṃkilesikā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca vimāsakassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātā asaṃkilesasaṃkilesikā khandhā ca rūpasivītindriyañca katattha rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Asaṃkilesasaṃkilesiko ca asaṃkilesasaṃkilesiko ca dhammo, asaṃkilesasaṃkilesikassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto asaṃkilesasaṃkilesiko eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Saṃkilesasaṃkilesiko ca asaṃkilesa Saṅkiliṭṭhikā ca dhammā saṅkiḷiṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto saṅkiḷiṭṭhasaṅkiḷiṭṭhiko eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Peyyaḷā dve khandhā peyyaḷā saṅkiḷiṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikā ca saṅkiḷiṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikā ca dhammā asaṅkiḷiṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ sahajātaṃ saṅkiḷiṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātasaṅkiḷiṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca purejātassa imassaṅgassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātasaṅkiḷiṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikā khandhā ca rūpaṃ jīvitindriyaṃ ca katattārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi vigatavigatataṃkiḷiṭṭhasaṅkiḷiṭṭhiko dhammo saṅkiḷiṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikassa dhammassa natthipaccayena paccayo, vigatapaccayenā paccayo, avigatapaccayenā paccayo. Paccayānuloma sañcāvārasuttaṃ. Hetuyā sattā ārammaṇe ca adhipatiyā atthānante sattā samanantare sattā sahajāte navayaññamāneyya tīṇi nissaye terasa upanissare aṭṭha purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi ādīvane tīṇi kamme satta vipāke sattāti āhāre satta indriye satta jhāne satta magge satta sampayutte tīṇi vippayutte pañca atthiyā terasa natthiyā satta vigate satta avigate terasa. Hetusabhāgā hetupaccayā adhipatiyā sattāti sahajāte satta aññamaññe tīṇi nissaye satta vipāke sattāti indriye sattāti magge sattāti sampayutte tīṇi vippayutte tīṇi atthiyā satta avigate satta. Hetusamaññagaṇanā. Hetusahajāta nissaya atthi avigatāni satta. Hetusahajāta aññamañña nissaya atthi avigatāni tīṇi. Hetusahajāta aññamañña nissaya sampayutta atthi avigatāni tīṇi. Hetusahajāta nissaya vippayutta atthi avigatāni tīṇi. Hetusahajāta nissaya vipāka atthi avigatāni sattāti. Hetusahajāta aññamañña nissaya vipāka atthi avigatāni dve. Hetusahajāta aññamañña nissaya vipāka sampayutta atthi avigatāni dve. Hetusahajāta nissaya vipāka vippayutta atthi avigatāni dve. Hetusahajāta aññamañña nissaya vipāka vippayutta atthi avigatāni ekaṃ. Saṅgahittaṃ yathā kusalatike evaṃ viṭhāretabbaṃ anulomaṃ. Paccaniyutthatha saṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhiko dhammo saṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Saṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhiko dhammo asaṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Saṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhiko dhammo asaṅkiliṭṭhaasaṅkiḷiṭṭhikassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Saṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhiko dhammo saṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikassa ca asaṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Asaṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhiko dhammo asaṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Asaṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhiko dhammo saṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Asaṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhiko dhammo asaṅkiliṭṭhaasaṅkiḷiṭṭhikassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Asaṅkiliṭṭhaasaṅkiḷiṭṭhiko dhammo asaṅkiliṭṭhaasaṅkiḷiṭṭhikassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Asaṅkiliṭṭhaasaṅkiḷiṭṭhiko dhammo asaṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo. Asaṅkiliṭṭhaasaṅkiḷiṭṭhiko dhammo asaṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikassa ca asaṅkiliṭṭhaasaṅkiḷiṭṭhikassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Asaṅkiliṭṭhaasaṅkiḷiṭṭhikā ca asaṅkiliṭṭhaasaṅkiḷiṭṭhikā ca dhammā asaṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikassa dhammassa sahajāta pacchājāta āhāra indriyaṃ. Asaṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikā ca asaṅkiliṭṭhaasaṅkiḷiṭṭhikā ca dhammā asaṅkiliṭṭhaasaṅkiḷiṭṭhikassa dhammassa sahajātaṃ purejātaṃ. Saṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikā ca asaṅkiliṭṭhāsaṅkiḷiṭṭhikā ca dhammā saṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikassa dhammassa sahajātaṃ purejātaṃ. Saṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikā ca asaṅkiliṭṭhāsaṅkiḷiṭṭhikā ca dhammā asaṅkiliṭṭhasaṅkiḷiṭṭhikassa dhammassa sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Paccanīyasuttaṃ. na hetuyā sotthassa, na ārammaṇe sotthassa, na adhipatiyā sotthassa, na anantare sotthassa, na samanantare sotthassa, na sahajātiṭṭhassa, na aññamaññeṭṭhassa, na nissayeṭṭhassa, na upanissayeṭṭhassa, na purejātaṭṭhassa, na pacchājāte sotthassa, na āsevane sotthassa, na kamme sotthassa, na vipāke sotthassa, na āhāre sotthassa, na indriye sotthassa, na jhāne sotthassa, na magge sotthassa, na sampayutteṭṭhassa, na vippayutte attano, atthiyā attano, natthiyā sotthassa, no vigate sotthassa, no avigate attadukkhā, na hetupaccayā, na ārammaṇapaccayā, na hetupaccayā, na ārammaṇe sotthassa. Saṅgahitaṃ yathākusalatike, yathākusalatike paccanīyagaṇanā evaṃ gaṇetabbaṃ, evaṃ gaṇetabbaṃ. Paccanīyā, paccayanto mā paccanīyā hetu dukkhā. Hetupaccayā na ārammaṇe sattā, na adhipatiyā sattā, na anantare sattā, na samanantare sattā, na aññamaññe tīṇi, na upanissaye sattā, na purejāte sattā, na pacchājāte sattā, na āsevane sattā, na kamme sattā, na vipāke sattā, na āhāre sattā, na indriye sattā, na jhāne sattā, na magge sattā, na sampayutte tīṇi, na vippayutte tīṇi, no natthiyā sattā, no vigate sattā. Katanā hetū sattā, hetū sattā nissayā atthi avigatāni, na ārammaṇe sattā pahāya, na aññamaññe tīṇi pahāya, na sampayutte tīṇi, na vippayutte tīṇi pahāya, no vigate sattā. Saṅgahitaṃ yathākusalatike anulomapaccanīyagaṇanā vibhattā evaṃ vibhajitabbaṃ. Anulomapaccanīyaṃ. Paccayā paccanīyānulomā na hetu dukkhā, na hetupaccayā. Ārammaṇe ca adhipatiyā aṭṭha, anantare satta, samanantare satta, sahajāte nava, aññamaññe tīṇi, nissaye terasa, upanissaye aṭṭha, purejāte tīṇi, pacchājāte tīṇi, āsevane tīṇi, kamme satta, vipāke satta, āhāre satta, indriye satta, jhāne satta, magge satta, jhāne satta, magge satta, sampayutte tīṇi, vippayutte pañca, atthiyā terasa, natthiyā dasa, vigate satta, vigate satta, avigate terasa. Dīghā na hetupaccayā, na ārammaṇapaccayā, adhipatiyā satta. Saṅgahitaṃ yathākusalatike paccanīyānulomagaṇanā vibhattā evaṃ vibhajitabbaṃ. Paccanīyānulomaṃ saṅkiliṭṭhadīghā niṭṭhitaṃ. Imāya dhammānulomāpaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānulomāpaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānulomāpaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya dhammānulomāpaṭipattiyā ācariyānaṃ pūjemi. Imāya dhammānulomāpaṭipattiyā mātāpitūnaṃ guṇaṃ pūjemi. Addhā imāya paṭipattiyā jātijarābyādhimaraṇabhaṃ paṭimochayissāmi. ဤကုသိုလ်ပုဂ္ဂိုလ် မိဘဆရာ သံဃာတော်အပေါင်း၊ ဒါယကာဒါယိကာမအပေါင်းနဲ့ အပေါင်းနှင့်တကွ သတ္တဝါဟူသမျှတို့အား အမျှပေးဝေပါ၏။ အမြန်ရကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā gacchantu devatāgatā. Yaṃ padaṃ kusalaṃ dasa ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa yato dhammaṃ sukhāvahaṃ. Pāpuṇānaṃ visuddhāya sukhāya paṭipattiyā asokamuttapāya nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hotu saṅghaho, sabbepi sattakalyāṇaṃ sampattiyo pavassatu. Yathā rakkhesu pothana sūrā samuddo himā, rājā rakkhatu dhammena attano vā pajaṃ pajaṃ. ဤသို့ပြုရာ မြတ်ပုညကြောင့် ချမ်းမြတ်၏ ဘေးမှ ပြေ ရွှေ ထိုကြောင့် လမ်းမကောင်း ရဝ သို့ တောင်းဆု ဆို၏။ ထိုသို့ ဘဝကျင်လည် ဒုက္ခ ဖြစ်တဲ့ ရဟန်း အပေါင်း မကောင်းသမျှ မတွေ့ရဘဲ သဗ္ဗညုတမင်္ဂလာ ရောဂါတိုင်း ရစေသော ယနေ့ ယခု ပြုသမျှ မြတ်ဘာသာကို မိဘဆရာ မျိုးသားနှင့် ကိုယ်မှ စောင့်ရှောက် ကိုယ်ဆောင် နောက်က ရင်ဆိုင်၍ ရှိသမျှ လုံးစုံ ဘုံ 31 ဖြစ်ဖြစ်သမျှ ဝေနေရတို့ ရကြပါစေ။ ပင်က ဝေသည် မြတ်ထွေ သာဓု ခေါ်စေသော ကုသိုလ် အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ် အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ် အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်။ သာဓု သာဓု သာဓု။